Teulu dwi, a fyddai'n cymryd rhan yn y Ultra ar y 12 Ebrill. Linda dwi, a dwi'n neud y Ultra flwyddyn yma. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i wneud y Ultra. Dwi wrth modd yn cerdded, wedi cael ymagu'n Eryri. A Ultra ei hun wrth gwrs, maen nhw wedi canolbwyntio ar godi arian tuag at cancer ymhlith merched, sydd yn achos teilwng iawn iawn. A dwi'n gwybod am sawl un sydd yn neud y ras yn arbennig ar gyfer y mudiad hynny. Rhywbeth o ras elusennol, ond dim yn ras chwaith, mae pawb yn cael neud o'n i amser ei hun. Mae'n 31.5 milltir, sef 50k, sydd yn dipyn o daith. Dyna pan maen nhw'n cael ein ultra, dwi'n meddwl, ultra fatha marathon. Mae gen pawb i reswm dros i wneud o, a mae o'n emosiynol iawn a dweud y gwir. Golles i mam 10 mlynedd yn ôl i canser, felly mae hwn yn agos iawn i fi. Dwi'n meddwl bod yn helpu efo'r galar, i'n gwneud pethau fel hyn, marathons, ultramarathons, Ultras, bob dim felly. Ac yr ffaith bod nhw'n hel gymaint o bres, it's at elusen. Mae'n amazing. Yn arbennig lenni yn neud o mwyn casglu arian at y pêl arbennig, y pêl Manipur. Mae Manipur yn dalaeth fechan yng ngogledd-wyren yr India. Mae wedi wynebu gwrthdaro enfawr yn ystod yr 2 flynedd a hanner dwytha. Nes i feddwl am bod fi'n neud o, bod fi'n mynd i godi arian i'r uned gofal dwys lle oedd dad, cos oedd dad di diodda Covid. A chathon ni ddim wneud dim byd fatha gwasanaeth cnebrwn a dim byd. So o'n i'n meddwl, reit, dwi'n mynd i neud o ar mwyn dad. A wedyn mae Gweno, fy merch, yn neud o efo fi. So, gobeithio, fydd o'n prowd ohono ni. Dwi'n rili edrych ymlaen. Mae fi a ffrind wedi bod yn treinio ac mae'r ddwy ni'n edrych ymlaen ofnadwy at weekend yma. Do'n ni'n di hyfforddi yn dechrau mis Ionawr, os dwi'n onast. Oedden ni'n cyfrestru flwyddyn yn ôl a dweud, o ia, mae'n ddigon o amser a buan iawn oedd yr amser yn dod yn dechrau panicio. Ni'n tynnu lot o lyniau ar y ffordd. A wedyn dwi jyst i cofnodi nhw, dechrau cofnodi nhw mewn llyfr bach i gofio am yr holl waith calad da ni wedi wneud a'r hwyl da ni wedi gael ar y ffordd mewn ffordd. A'r nod ydy mwynhau lot o chwerthin a lot o hel atgofion a cael gweld lot o bobl da ni'n nabod yn barod a cael cysgu yn sownd nos Sadwrn yn gwybod bod rwy'n wedi cael diwrnod da ymarfer corff. Diwrnod i fod yn falch ohono fo, dwi'n meddwl, so fydd o'n reit emosiynol. Byddai'n falch iawn os da i orffen o, pan na i orffen o, ia.